Wann ech géif Xavier Bëttel mat engem Dreitage-Bart ass wierklech ganz schéine Mann, just saying. Ech sinn ëmmer frou wanns de Dreitage-Bart hues Xavier. Wëllkomm zeréck bei der Gëlle Fro, dem Nummer 1 Podcast zu Lëtzebuerg. Mäin Numm ass Philippe Bieberich an ech sinn hei mam. Tom Bosseler a mir si ganz frou begréissen ze dierfen de Yannick Yaya Schumacher. Best day ever! Och bei der zweeter Kéier nach. Natierlech. Pscht, dat däerfs net soen. Dach, allez, mir sinn hei ganz authentesch. Ech fannen dat esou cool. Dat fannen ech cool. Dat hunn ech esou, esou gär, wann se einfach, well dat feelt an eisem Podcast zum Beispill bei Paus, nëmme fir ze soen, mir hunn eng kleng Fusioun haut, Lëtz, wou sinn ech hei? Bei der Gëllener Fro. An Ech weess et schonn net méi. Ech maan e Geck. An Wou sinn ech hei? An Paus eben. Wat wollt ech elo soen? 't ass egal, moien. Eng Fusioun. Nee, 't ass net, Fusioun. 't ass eng Fusioun an 't gëtt net geschnidden, well bei eis gëtt immens vill geschnidden heiansdo, Wierklech? well mer soen, jo, well mer heiansdo, well ech mengen, d'Leit misste mech verstoen an dann, also weess de, Ja, esou ja, wéi et déi richteg soll sinn. ja. A wann ech mech dann herno lauschteren, soen ech, wow, dat kënnt déck falsch eriwwer an dann. Mee du muss grad dann halen, fir dat et authentesch ass. Ja, ech misst, ech, ech cringen dann ze vill. Mee schneits du dann déi ganz Zeen raus oder wéi mëss du dat? Well mir piepsen einfach sou eppes, wann, wann s du, keng Ahnung, iergend eppes Dommes ass, piepse mer dat. Wann s de Schimpfwort sees. Ja. Ja, nee, et geet mol net, ja, ja. Ech misst dat, ech misst dat einfach man. Mee dat Mee dat ass wouer. wierklech e Problem fir eis. Mee Also. du däerfs dech net selwer lauschteren, du muss engem aneren et gi fir ze schneiden. Ja. Well Ah, maacht Dir dat och esou? Ja, Ja, ech ginn et dem Philippe. Ech schneiden dem Tom säin Deel. Ech schneiden. Wéi gutt. Mee jo, also Podcast Paus. Ja. Wëlls de eng Kéier esou e bësse Promo maache fir äre Podcast? Lauschtert! Nee, ähm, Podcast Mat Paus. weem mëss de? Äh, ja genau, also ech maache mam Gilles ähm, de Podcast, dat ass eng Frëndin, dat kennen ech elo schonn 34 Joer an äh, oh mäi Gott, dat ass esou laang, dat ass esou vill. Ech weess guer net wéi al s du bass. 34. Ah, okay. Also ech kréien elo 34 Joer. Äh, 33 an hallef. Mee ähm, op jiddefalls, äh, ja, ech hunn e Podcast mam Gilles an ähm, ech ähm, hunn wierklech laang gebraucht, dass hatt Jo seet. An d'Leit hunn och ëmmer gesot, ah, wéini maacht der endlech eppes, der braucht eng Show, der, der, well ëmmer wa mer eis gesinn hunn, hu mär d'Leit entertained, weess de. An ähm, wéi dat schonn eriwwer kënnt, mee et war einfach ëmmer Dat ass esou. jo An d'Leit, éierlech. Dat ass jo gutt. wéi? Dat ass jo gutt. Also wann. Ja, an dunn hunn ech dem Gilles de Podcast proposéiert, well dat eben ouni Kamera ass. An no laangem Hin an Hierschwätzen huet da gesot, ja okay, komm mär probéieren. A säin komm mär probéiere war mäin Jo. Also ech war esou, ja okay, mär maachen dat. Ech schonn alles enregistréiert, alles ugemellt an esou. An jo, elo hu mer d'lescht Kéier 50 Episode gefeiert. Maja, Gléckwonsch. Ja, merci. Mir wollten dat elo hei offiziell, wollt de Gëlle Fro Podcast, Ärem Podcast felicitéieren, well mir hunn héieren an Ärem Podcast, Dir hutt Iech opgereegt iwwer, also den, den, de Mil huet Iech ganz léif felicitéiert. Ganz genau. Mee aner Podcast Net. Kollegen net. An dowéinst wollte mir dat elo hei live on air maachen. Merci. Ah, dat ass mega léif. Dat ass mega léif. Merci. Kënne mir, kënne mir wann ech géif dem Gilles elo uruffen Ja. an dass där him dann, Ja, dass ja, där him gär. och Ja. Gléck, wierklech elo? Ja, Okay, natierlech. dat Kanns du just däi Mikro e bësse méi erof maachen, well soss hues du deen dauernd am Gesiicht sou. Ja, super. Voilà. Okay, also, hatt bréngt mech elo ëm. Kritt hatt och seng Präsenz. Ja. Oh mäi Gott. Has bis mat Bild man, da wär Ja, hatt och maach am mat Video. Bild, dat mer et gesinn. Mm, geet grad net. Ah, Scheiße. Déi gutt. Ah, Ah, dat Gilles. geet net op. Tja, dann hat et Pech. Chance verpasst. Tja, Chance verpasst, voilà. Vun der gëllenster Fro ever felicitéiert ze kréien, also. Kënnt der no enke probéieren. Ja. Ja, Switch. Hues de GNTM gekuckt? Äh, ja. Ja, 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 ganz, äh, also net, ech hu schonn éiw, ech mengen, ech hunn säit der zweeter Staffel net méi gekuckt. An, ähm. Also säit 10, iwwer 10 Joer. Ja, gutt. Hues du Mathé studéiert, oder? Nee, ech hien. meine. War hien, ja, stimmt. Nee, ähm, ech hat, ähm, ech hunn ëmmer esou sporadesch gekuckt, well et iergendwéi ëmmer dat nämmlecht war. Ech hunn et awer e bëssen langweileg fonnt an ech weess net firwat ech dëst Joer ugefaangen hu mat kucken an et war jo Diversity an esou an ech hunn dat zimmlech cool fonnt an ech war direkt vun Ufank un hunn ech mer geduecht, wow dat Mariah, also ech sinn esou fir hatt einfach, hatt an d'Soline eben an hatt war Jo, voilà. Déi Wie war hunn ech. Mariah? Mariah? Ech sinn och Kenn ech och grad. net. Mat Alex mengs du? Alex Mariah. Ah, heescht Ah, Alex. heescht. Alex Mariah Peter. Okay. Ja. Ah, ja, da, Muss ech Peter. informéieren, All Jongen, déi- also Ah, soss hat geet huet dat ëmmer net. Alex geheescht. Mir hunn alles gekuckt. Also fir Ech mengen, for the hatt gëtt, record. also ech weess, mee ech, mee ech mengen, hatt wëll gär Mariah genannt ginn. Ech weess et net, Ah, mee ech nennen Alex hatt Alex. Mariah, ja. Als well ech däerf. Mee, Tom kennt hatt. mee am Fong déi 4 Finalistinne ware wir, dass Diversity eben Ja, et war sou Hier perfekt. los, Et war war, jo- ja. Et war eben ee Plus-Size-Model, et war een Transgender, et war een Flüchtling. Flüchtling an et war een Ze kleng. ze kleng, ja, wann Also dat, ze wann kleng, dat eng Minoritéit ass, mä an deem Business Ja. jo schonn. Mee ech mengen, d'Sendung geet och net méi sou gutt, einfach, Mengs hunn ech de? d'Gefill. An dofir, well dass d'Heidi och elo an der Finall gesot huet, jo, ähm, Auch ältere Frauen! Weess de, an da sinn ech esou, ja, An dem- fir déi nächst Staffel. An där Stëmm. Ja, an där, natierlech an där Stëmm. Für mein nächstes Fotoshooting! Weess de, natierlech. Mee, jo, dass et do elo dat och nach, do sinn, also ech weess, ja, bon, hatt probéiert einfach seng Sendung nach, Mee ech weess déi net. Finall war sou schlecht, déi Finall war sou langweileg. Dat ass sou Ech kommen net krass. drop kloer. Dat ass sou krass, hutt där d'Publikum gesinn? Jo, an den Dénger do. Jo, do hutt der gesinn, dass esou vill Nämmlecht. Nämmlecht da Ja. waren. An hutt där och Nämlecht, Leit gesinn, déi sech ausgedoen hunn? Nee, dat hunn ech net gesinn. Ech hat elo op TikTok e Video gesinn, deen d'Leit alleguerte gescreen, also deen d'Leit gescreenshot hunn. An do ware wierklech Leit, déi, déi, déi hunn, déi hunn Nudes, déi hunn se, déi, déi, ja, voilà. Wéi konnt jiddereen sech do esou online Ma ech hu ran? guer keng Anung. Dofir sinn ech Well ech hu geduecht, et wär nëmme sou VIPs. Ech hu geduecht, et wär Famill, Frënn. Ma genau, an et kann och sinn, datt et gefaked ass. Also TikTok, weess een jo ni, mee bon. Ech hat ee gesinn, dee sou Dénge gemaach huet. Ja, genau. Dat hat ech gesinn. Mee et war jo och ee mat esou enger Perréck an ech hunn ee Moment geduecht, et wär de Yannick Janelli. Dunn hunn ech geduecht, ok, ass hien esou, weess de, wann hien an TikTok ëmmer seng, säi Mireille do nomécht. Hunn ech geduecht, ok, wien ass dat do? Esou, ja, bon, bref. Mee d'Finall ass ëmmer, wann d'Heidi se Sou moderéiert ass net ëmmer dat Gielt vu mir, fannen ech, weess net. Mee ech muss soen, ech hat zwar drop gewett dat Soline géif Ech war och gewannen. sou sécher. Ech och Ech sou war mer sécher. kuck, ech hu geduecht wär Nummer 4 géif d'Romina Ja. ginn, Nummer 3 géif d'Alex ginn, Nummer 2 Ech och. géif d'Asha ginn, Nummer 1 géif Soline ginn. Ech war mer sou Ech sécher. och, ech hat drop gewett. Ja. Ech hunn éierlech, also jo, ech hunn net geduecht, dass d'Asha direkt weider, ech hat wierklech geduecht, d'Asha géif erausgeheit ginn, Okay. also als Véierten. Mee hatt, d'Heidi wollt sou krass e Plus-Size-Model. Ja, Weess de. dat huet een, also et huet een, Hatt sot dat jo och. ech muss och soen, et huet een och e bësse gespuert, dass hatt onbedingt Ja. en extrat Meedche wollt eben. An hatt, jo, dunn dono hunn ech geduecht, et géif awer, also dass d'Finall Soline, Alex wär. Ja, dat wär Ja, Hat ech ech och geduecht. geduecht. Ja. Soline war ech mer och sou sécher am Mee Fong. hatt war mega, also hatt mécht säi Wee och esou, keng Ja, Ahnung. dat war wahr. Dat ja, war och menger Frëndin säin Argument, datt d'Soline dann nëmmen, nëmmen Drëtt ginn ass, well hatt souwisou déi Karriär wäert hunn a Genau. maachen. Ja. Genau. Hatt huet einfach eng drop, also ech fa hatt ass esou éiergä an hatt ass och eent, wat wierklech null gemeckert huet, also. Mee déck vill Leit hunn dat onsympathesch Ma ech fonnt. och tëschenduerch. Ech net. Zum Schluss net méi. Also zum Schluss hunn ech dat iwwercool fonnt, mee tëschenduerch war ech iergendwann e bësse gesuckt awer vu senger Aart. Ja, dat ass einfach Well dat iwwer. ëmmer sou Ah, mee 120 Prozent gëtt. Kann och sinn, keng Ahnung, du sucks villäicht och. Iwwer. Weess et, nee, mee ech mengen, Ja. nee, mee sou wéi ech och, ech hunn och meng 5 Definitiv. Minutten oder ech weess net, iergendeen heibannen an da gëtt dat grad gefilmt an da gëtt dat ëmmer erëm gefilmt an ech denken einfach, dass dat esou. Si probéieren och d'Leit an eng Schinn ze drécken, weess de, an ja. Mee ech froe mech, wéi realistesch dat Ganzt ass, ob dat esou wierklech déck vill gespillt ass oder ob dat wierklech. Jo, also ech krut esou vu fréier, wéi ech nach zu Köln studéiert hunn an esou, do léiers de eben och Leit kennen an déi dann bei der Télé geschafft hunn an esou an déi soten, d'Kameramänner wären immens doof. Also fréier goufen et nach net esou Script-Leit, déi dat eben esou ugekuerbelt hunn, hunn ech mer soe gelooss. A fréier hunn d'Kameramänner dann zum Beispill, si se bei déi, dat eent gaangen an hu gesot, So, hatt huet gesot, du wäers eng Kou. An dann, Ah, wierklech? Dadadadadada. An dann d'Kamera zeréck bei dat anert a gesot hunn, So, hatt huet elo grad gesot esou an esou an esou. A sou hunn se eng Zeen gebaut, weess de. An Ja, ja. okay. Also scho gebastelt bëssen. Jo, also ech denken awer och, also keng Ahnung, Mee geet dat ass net jo normal, anescht. jo. Also, Oder? Ja, nee, ja, I agree. Du brauchs jo e bësse sou deng Show. Also, et muss jo entertaining sinn, finalement. Ja, natierlech, natierlech. Normal. Mee, ja. Wat mëss du am Fong am Liewen? Ech weess, Art Director bei Tageblatt. Yeah! Oh mäi Gott, dat leeft mat dir, dat weess keen. Wéi dach, dat ass nëmme well well mer dee Podcast gelauschtert hunn. Ja, genau, also fir déi, déi et net, also ja, voilà, Grafiker hunn ech geléiert an duerno sinn ech direkt, also hunn ech e Joer, jo e Joer war ech, wéi seet een dat, Chargé awer, nee sinn, nee Surveillant, jo. An. Fir easy money ze man, gell? Jo, nee, dat war well ech direkt am Fong, ech hat den 31., wat war et, Oktober hat ech mäin Diplom an den éischten November war ech bei der ADEM an si hu mer dat ugebueden an ech war esou, jo, wann, da wéilt ech déck gären an Arts et Métiers, well do war ech eben an der Schoul an ech kennen d'Schoul ebe gutt an ech kennen och do nach e puer Leit an jo, dat war eng witzeg Erfarung, well ech hunn dee Moment geduecht, ech kéint eben esou grafikméisseg eben Proff ginn. Ah, esou Konschtproff? Jo, also dat eben dann léieren an. Jo, et war elo net esou, nee, well ech hat geduecht, d'Leit wäre méi oppen. D'Schüler oder wéi? Jo, et war, ech hunn déi Erfahrung einfach gemaach, dass, ech war e bësse schockéiert, well wéi ech erëmkomm sinn, hunn ech gesot, ok, et sinn awer 10 Joer vergaangen, wou s de an der Schoul bass an dee ganze Mobbing, soen ech elo mol, an et 't ass awer net besser ginn. Nee. Awer guer, also ech fannen, also fir meng Persoun einfach, ass et deemools net besser ginn. Also ech krut Saache widder de Kapp geheit, wou ech soen, ok, wat leeft? Frühschüler. An du war ech esou, bon, ok, dann ass et net dat fir dech an dann gees de mol kucken, wat s de nach kéints maachen. An du grad hunn ech einfach Aus dem Näischt den Telefon an de Grapp geholl an ech hunn d'Tageblatt ugeruff an se sot, ech brauch där net, ech brauch där net zoufälleg e Grafiker. An déi Grafikerin do um Telefon, déi huet déi, also déi huet mech esou gekuckt, nee, déi huet wierklech, nee, déi war wierklech esou, äh, jo. An ech, wierklech? An si esou, jo, mir brauchen ab moar een. An ech war esou, 't ass net wouer. An du gouf ech ugeruff vun, vum deemolegen Art Director, de Julien Primuth. An deen huet mer ugeruff, jo, kënne mer eis gesinn, blablabla, sot ech, guer kee Problem. An jo, dunn sinn ech méindes an d'Virstellungsgespréich gaangen an dunn säitdeem sinn ech do. Dat ass witzeg. Dat ass wierklech cool. Also jo, dat, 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 well ech och eng Kéier Stage do hat. Also ech, jo, ech hat Stage do op Dusem oder sou. An ech hu mer du geduecht, ah, dat ass awer cool an de Medien ze schaffen, dat ass esou flott an och wann s de Grafiker bass, dass de awer, du gëss esou vill domat agebonnen, weess de, du muss awer esou vill wëssen, du kanns net einfach, ech weess net, iergendeng Faarf benotzen, déi thematesch wierklech total de Contraire weist an oder also jo duerstellt an. Dat hunn ech immens interessant fonnt an nach haut fannen ech et esou fannen ech et esou cool wann ech eng Säit kann opbauen wou wou ech meng Stärkten einfach ka weisen an an deem wat ech ebe kann. Et ass eben wat ech just schued fannen ass dass de heiansdo dat ass bei de Grafiker e rise Problem d'Zäit an da muss de séier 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 schaffen an fir dat iergendwéi ze hinzekréien ass en Challenge. Mee dat heescht, si schreiwen, also esou Journaliste schreiwen Artikele, pipapo, an dann dorops hi méchs du d'Grafik, oder wéi? Also, dat, jo, normalerweis de Journa-, also mir kréien d'Thema, also mir hunn de Plang eebe wat wou alles hikënnt an d'Saache sinn deelweis och, schonn online an da kréie mer och heiansdo vum Chefredakter ebe gesot, hei lauschter, mir hunn hei do esou e grousst Thema, kanns de do wann ech géif kucken, wat se do passt oder och fir d'Cover eben ze maachen all Dag, dat maan ech mega gär an also zumools d'Dünn einfach, den de Cover, dat dat ass esou en Challenge wou ech dann ëmmer gäre wëll, ech weess net, esou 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 e bësse mat mat. Ja, wéi seet een dat, mat engem, ja, mat esou engem, na, mat esou e bësse Peffer a Salz, weess de, esou. Spice. Ja, esou add a little spice. An. Da probéieren ech dat, geléngt mer natierlech net ëmmer, weess de, an ech mengen, ech si jo och net alleng, ne, mee dann dat, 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 dat fuerdert mech einfach immens eraus an ech maachen dat och immens, immens gären. An dann eeben, wann eeben thematesch zu deem Cover dann d'Säite sinn, dann kann een dat esou cool verbannen an jo, dat maachen ech einfach immens gär. Dat ass geil, esou kreativ eben. Jo, genau, jo, jo, natierlech. Hues schonn een Tageblatt gekuckt, dann waars du dat déi éischt Säit ëmmer. Net, also et ass net ëmmer esou, ne? Mee, nee, wat, wat war d'Fro elo? Pardon. Ma ob s du ëmmer déi éischt Säit mëss vum Nee, nee, Tageblatt? nee, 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 nee. Also dat hänkt eben dovunner of. Mee wann ech eben, jo, also ech maachen immens gären Illustratiounen an dann natierlech och wann de Fotograf eng Foto liwwert, dann de Foto, de Foto, d'Foto esou gutt ze cadréieren, dass et eben flott ausgesäit, jo. Ja, ass nice. Wëlls de, nëmme wann, nëmme wann s de wëlls, nach eng Kéier bëssen op deng Expérience am Arts et Métiers esou agoen, generell iwwer Mobbing schwätzen? Oh mäi Gott, also do misst ech, nee, dat kann ech emol net, wéi soll ech soen, do kann ech net nëmmen dat uschwätzen, do misst ech einfach an d'Primärschoul goen, weess de, wou dat alles einfach ugefaangen huet. Du waars zu Diddeleng, gell? Jo, jo, genau, zu Diddeleng an der Schoul an et war net ëmmer einfach an jo, ech, ech weess net, wat ech dozou einfach méi soll soen, well ech einfach denken, et si Saache gesot ginn, et si Saache geschitt, wou wierklech richteg, richteg ënnert de Rimm ginn, wou haut d'Leit mech ignoréieren, also de Fait einfach ignoréieren oder keng Ahnung, also ech, wann s de dat, wann ech, wann ech dat sollt uschwätzen, mengen ech, brauch ech einfach immens vill Zäit fir eng Kéier ze iwwerleeën, wat alles geschitt ass an jo, wéi gesot, also ech hat, ech hat et an deem Punkt, op opgrond menger Homosexualitéit eben et wierklech net einfach an jo voilà. Mee wann s de vläicht elo net sou mega dat Ganzt wëlls erzielen, vläicht kanns de awer e Rot oder iergendwéi den den Leit dobaussen oder méi Jonke vläicht, déi elo an där Situatioun si wéi s du deemools, sou vläicht eppes mat op de Wee ginn. Et ass net, datt ech dat net wëll zielen, et ass einfach esou vill geschitt, weess de, well ech einfach, ech Ech gouf zerklappt, ech gouf, ech weess net, also et ass einfach all Dag iergendeppes anescht gewiescht. An ech hunn och geduecht, wann ech an d'Stad an d'Schoul kommen, wat ech och gemaach hunn, géif ech, hätt ech aner Erfarungen, hätt ech endlech, also et ass net, datt ech ni Kolleegen hat, mee dann hätt ech einfach Leit, déi mär mol d'Party halen oder dass ech net gehemmt sinn einfach mat menger Homosexualitéit, well de Problem ass einfach, du du fäerts och einfach honnertprozenteg du ze sinn, well s de, ech weess net, well s de, jo, well s de einfach Angscht hues jugéiert ze ginn. Ech mengen dat jugéiert ze ginn, dat dat huet jo jiddwereen Angscht an Jo, ech géif einfach soen, ech fannen d'Welt, also et kléngt mega arrogant, mee ech fannen d'Welt brauch einfach méi Leit wéi mech, déi dat einfach liewen, wéi se et liewen, dass d'Leit einfach gesinn, et muss einfach méi, méi gesi, also wéi soll ech, wéi soll ech soen, et brauch einfach méi Opmierksamkeet. Ech kann net verstoen, dass ech virun, wat war et, engem Joer an e, nee net engem Joer, viru Corona soen ech elo mol einfach, dass ech do an e Fliger geklomme sinn an ech gouf ugehale vun engem Mann, ech hat mer d'Neel gefierft an firwat ech dat man, ech hunn Spaass drun, ech weess net, et gefält mer einfach. An da fannen ech et witzeg, dass ech vun engem Mann ugehale ginn, deen ech guer net kennen an dee sot, wat, wat ass dat do? An ech war esou, wat? Jo, wat, wat fierfs de da do? Nee, hues du dat Neel gefierft? An ech esou, jo. Jo, wëll dat eppes heeschen? Sot ech, am Fong net. Ah, ok. An ech si sou, wat war dat? Firwat? Dat si Saachen, déi mäin Alldag einfach begleeden, generell. Ech weess zum Beispill och, dass wann ech enzwousch higinn, Do hunn ech mech selwer och oft a Fro gestallt, well ech do geduecht hunn, ok, et ass net esou, well meng Kolleegen dann ëmmer gesot hunn, ah Yannick, du mengs dat nëmmen esou. Mee ech weess selwer och vum, also ech weess et einfach, et ass e Fait, dass wann ech enzwousch higinn an ech gesinn d'Blécker an ech gesinn d'Getuschels oder, an heiansdo wann ech staark genuch sinn, da maan ech mer, wéi soll ech soen, maan ech mer Spaass draus. Wéi d'lescht Kéier war ech an engem Buttek an ech gesinn esou en Typ, dee mech kuckt. An dréit sech ëm an en geet esou bei seng Frëndin an du dréit d'Frëndin sech ëm an ech war esou, Hey! Weess de, call me, weess de, esou eppes oder keng Ahnung, wann d'Typen och ëmmer esou Schwuchtel gebläert hunn, dann hunn ech ëmmer esou, Ruff mer ni méi un, weess de, esou eppes gesot an oder voilà, du muss dech och iergendwéi, du muss einfach probéieren, Ja, du muss staark sinn einfach. Well et ass net, et ass, et ass net einfach an zumools och net hei, well ech weess net, et gëtt alles hei och e bëssen ënnert den Teppech gekiert an jo. Mee ech fannen et just schued, dass eben, also wat ech Jonken eben mat op de Wee wëll ginn, pardon, nach eng Kéier, ech schwätzen immens ëm de waarme Bräi, mee ass einfach, dass se se, dass se se sollen duerhalen, wann et hinnen net gutt geet, si sollen an, si solle mat engem schwätzen oder si solle villäicht Rosa Lëtzebuerg kontaktéieren, de Cigale, sech iergendwéi Hëllef si, ech weess net, also oder mär schreiwen, ech weess et net, ech fir en Tipp oder ech hu guer keng Ahnung. Has, has du Leit, mat deenen s du schwätze Ma nee, eben net. Also ech hunn, ech sinn einfach esou an enger, ech weess net, ech weess, ech hu mer esou alles esou aus Serien oder wat och ëmmer bäibruecht, dat, dat, also esou Serië, Filmer, dat huet mech immens staark gemaach, esou. Wann ech esou, ech weess net, e Jong gesinn hunn, deen och gäre rosa undeet, uh, oder een, dee gären danzt, een, dee gäre séngt, een, dee gären iergend esou eppes mécht, weess de, an wou ech mech konnt identifizéieren. An da war ech esou, dat, dat huet mer, dat huet mer Kraaft ginn. Dofir soen ech och, Visibilitéit ass immens wichteg, an zumools haut, an zumools hautdesdaags. Also ech hunn. Dës Woch, an ech war en Dag wierklech guer net gutt, hunn ech eng Dokumentatioun gesinn, Welcome to Chechenia, an do geet et eben ëm d'LGBTQ-Communitéit, déi, si maache jo reegelrecht eng Purge mat de Schwulen, also mat den Homosexuellen, pardon, wou se se filmen, wou se se mësshandelen, wou se se schloen, wou se, wou déi, wou déi Leit da verschwannen an dass do dann Associatioune sinn, déi hinnen hëllefen, dass se sollen a Kanada goen oder dass se sollen iergendwou flüchten eben. An dat, jo, ech mengen, déi ass schonn zimmlech al, déi Dokumentatioun, mee déi huet mech wierklech esou vum Hocker gerappt, well ech denken, ech si jo am Fall an, also wéi soll ech soen, ech, Nee. Wann du a Russland opgewuess wäers, da wär. Nee, ech meng, also, nee, dat ass, dat ass dat, wat ech soen am Podcast. Ech schwätzen a schwätzen an d'Leit mengen, mech ze verstoen. Nee, mee ech sinn jo net am Fall, mee ech sinn, dass, dass, dass ze verstoen, wat ech do gesinn. Also ech verstinn, dass. Nee, wéi soll ech dat elo soen? Novollzéibar, nee? Nee, dat ass jo net novollzéibar, dass si. Mee du Nee, du kanns dech an déi aner Leit eraversetzen. Genau, voilà, dat mengen ech, weess de. An dat, dat huet mech esou, dat huet mech esou, dat huet mech esou, jo, net zerstéiert, mee ech war esou um Buedem herno, well ech hu geduecht, oh mäi Gott, ech wëll deene Leit och hëllefen an ech wëll mech iergendwéi méi asa-, also sûr wëll ech mech méi dofir asetzen. Also dat huet mer esou d'Aen opgemaach an et ass einfach esou, weess de, du héiers et esou oft, dass Leit eben an deene Länner verschwannen oder dass mega schlëmm Saache mat deene geschitt, wa se sech outen. An jo, dann, ech hunn de Fuedem verluer, mee. Has du dat op deng Story gepost? Well ech hunn haut oder gëschter doriwwer gelies. Hast du dat, ma doriwwer, iwwer Russland a sou. War dat op denger Story? Dat ka sinn. Ah, okay, well soss, well ech, ech ka mech erënneren, dat ech grad en Artikel, do sinn ech op Wikipedia gaang, wéi et dohannen ass. Ja. An dass wierklech de Putin huet iergendwéi e Gesetz ënnerschriwwen, dat s de Homosexualitéit net däerfs ëffentlech promoten. Ja. Sou, dat, ja. Ech hu e bëssen iwwer d'Situatioun a Russland do gelies. Krass. Dat ass wierklech krass do. Ja, et ass, et ass, ma et ass dat, wat ech wollt soen, du, du lies an du, du, du héiers dovunner, mee ech hunn awer d'Gefill esou, datt d'Leit ëmmer soen, ja ok, dat ass eben dohannen esou, weess de, esou, datt net méi drop, also ech war, ech war einfach schockéiert, wéi Der gesitt, ech, mär feelen d'Wierder nach ëmmer, ja. Mee wéi soll ech soen, wat s du awer, meng ech mol, hei op alle Fall zu Lëtzebuerg mëss, ass immens wichteg scho mol, fir einfach. Jonken zumools einfach Leit eng eng Persoun oder weess de sou eng eng Role Figure ze ginn, wou si kënnen sech eben och identifizéieren an mierken, okay weess de sou hien ass cool, hien ass hie gëtt hien ass esou staark, datt en weess de sou dat no bausse kommunizéiert an ech brauch mech net, ech sinn net eleng domat, ech brauch mech net ze verstoppen. Dat muss ech der éierlech soen, hunn ech eréischt gemierkt, dat war 2019 op der Game Mat zu Esch an du sinn ech einfach mat enger Frëndin dohinner gaangen, well ech geduecht hunn, okay. Game Mat? An ja genau an du dunn hunn ech sinn esou vill jonk Leit bei mech komm an hu gesot, oh et ass esou wichteg wat s de mëss, et ass esou gutt wat s de mëss an ech war esou, ass dat hiren Eescht? An ech, well ech mech net, also weess de wann s de jorelaang esou net gehéiert gëss an da sinn bemol Leit déi kommen a soen, et ass wichteg wat s de mëss, et ass esou cool, et ass gutt datt s de drop schäiss an hei an do. Dat ass sou komesch fir mech, well ech einfach denken, ah wierklech? Also ech sinn dat null gewinnt an nach haut, wann d'Leit mär soen, ah et ass duerch dech, wou ech dat an dat gemaach hunn, sinn ech esou, wierklech? Weess de, sou ok. An ech, wéi soll ech soen, ech gesinn dat deelweis, wat ech maachen, och, wéi soll ech soen, also esou meng Dommheeten, déi ech maachen, weess de, esou, dat gesinn ech guer net esou eescht. Also ech, ech maache jo och oft de Geck mat mer selwer an esou an all Witz, deen ech maachen, ass en Ruff no Hëllef. Mee, nee, dat war e Witz. An. Dat do muss de iwwerleeën. Witz no Ruff no Hëllef. Okay. Ja, okay, okay. An, jo. An da sinn ech ëmmer frou, wann d'Leit da mer schreiwen, esou zum Beispill, Wow, you made my day, wat, wat leeft, ech hunn elo esou wéinst denger gelaacht, ech war esou gran-, also ech kréien déi Message esou oft, datt d'Leit soen, ech war esou granzeg, ech hunn deng Story gekuckt, dat ass esou witzeg. An dat mécht mech esou frou einfach, dat ass esou krass, well ech mer denken, okay, du Ah, kléngt elo e bëssen cheesy, mee du kanns eppes, weess de? A wann et nëmmen dat ass, weess de, esou mega domm, mee jo, ech, ja, voilà. Also ech mengen déi Entertainment oder, weess de, esou dat an dann eben. Jo, mee ech kréie vill Hate an ech. Nach ëmmer, ja? Wéi? Nach ëmmer? Jo, esou, jo, ech fannen heiansdo e bësse witzeg, also wierklech esou, dass esou Leit mer schreiwen, esou, Hal op dat ze maachen, fils de pute, weess de sou, an ech si sou, ok. Ech hunn näischt gemaach. Wéi wat ze maachen, ja. Ma wéi, ma zum Beispill wéi déi Orange-Reklammen erauskomm sinn, Ah ja. do war et sou, also ech, oder déi Saache wou ech teste gaange sinn fir Diddeleng, ech weess net ob der déi Videoe Ja, do hunn vläicht. ech ee gesinn, wou s de am Restaurant waars, meng ech. Ok, an ech, ech maachen dat einfach gär, wann ech gefrot ginn, dann soen ech ok cool, well ech Wollt ëmmer, ech wollt am Fong ëmmer Schauspiller ginn, wéi ech kleng war. An ech, wéi ech op Dixième war, war eng Proff, déi, wéi ech gesot hunn, ech gi gären an d'Schauspillschoul, ech gi, oder Musical, ech wollt ëmmer Musical maachen, du krut ech gesot, ah nee, dat kanns de net, mat denger Schoul, mm mm, dat kanns de net. Mat denger Schoul? Jo, well ech war op Artistique an ech, an ech war esou. Wéi, kann ech net dat studéiere goen? Wat ech, nee, also Music, Musical, nee, do brauchs de Nouten. Weess de, ech hunn elo e Kolleeg, deen ëmmer fir sech selwer doheem gesongen huet an en ass elo Musical-Darsteller an huet ni eng Nout missen. Kanns de sangen? Ja, An der Dusch? Doheem an der Dusch? Ja, also ech sange mega gäre, jo. An heiansdo sangen ech natierlech, maan ech, oh nee, ech maan dat wierklech selten. Ech hunn fréier War so an, an, an Kas, ech wee, oh mäi Gott, wat kënnt elo alles eraus? Wéi ech zu Köln war, nee, et ass esou krass, mee wéi ech zu Köln war, ähm, hunn ech all Castingshow matgemaach, gell? Ech war bei The Voice, ech war bei Popstars, ech war bei X-Factor, dat ass esou krass. Mee wierklech nëmmen, ech sinn net wäit komm, gell, well si hunn och, keng Ahnung, mee et war wierklech einfach nëmme fir d'Erfahrung an et war esou, déi Deeg waren einfach esou cool ëmmer, mee, ähm. Wat? Wat war däi Go-To-Lidd, wat s de ëmmer gesongen hues? Esou witzeg. Also elo, soss war et ëmmer Ain't No Sunshine. A bei X-Factor war et eng Kéier Zas je veux, well ech geduecht hunn, ah cool, sang Franséisch, da si si esou, uh, weess de, mee nee. An wat war dat lescht? Dat war de. Dat war The Voice, dat war eng vun deenen, ech mengen dat war déi Season. wou d'Torun dobäi war. Ech mengen, dat war déi zweet oder sou. An du hunn ech Super Bass vum Nicki Minaj gerappt. Ech war sou, ech war sou, ja, maach et, weess de, scheißegal. Mee ja, voilà. Geil. An, Déi gutt. ja, mee bon, bref. Ma, einfach, einfach maachen, einfach Spaass hunn um Ja, Liewen. ma et ass genau dat. An ech, déi, dat huelen ech mär gären, well ech, wéi soll ech soen, ech wëll gären dat maachen, op wat ech Loscht hunn. Wann ech elo wëll, ech weess net, eng Single erausbréngen, da maachen ech dat. Ech hunn d'lescht Kéier hunn ech och iwwerluecht, villäicht, weess de, well d'Leit mer jo och ëmmer schreiwen an de Storyen eben esou, haha, ech hu wéinst denger elo gelaacht. Ech hunn dech mega ausgelaacht oder wat och ëmmer. Dass ech da soen, oh villäicht Comedy, déi Schinn, villäicht, weess de, wann s de, mee ech kann net. Schonn iergendeppes an där Richtung. Stand-up wär déck gäil. Jo, et wär sou gäil, oder? Ja. Nee, ech giff dat sou feieren. Also. Fir mech. Ja. Nee, mee, nee, mee. Fir mech. Fir mech. Nee, mee ech maan, jo, ech maan dat, ech, ech bréngen d'Leit gär zum Laachen, dat ass sécher, mee ech si guer net witzeg. Also, nee, mee wéi soll ech, nee. Ech, ech, ech wéilt gären esou, ah, ech weess net, wéi ech dat erkl-, ech wéilt gären esou Kurt Krömer-witzeg sinn. Esou. Kenn ech net. Ah, Ku-, Guck, wow. mir kennen dech an hien net, also. Wow. Also, du Okay, hues alles richtig. Okay, wow, okay, wow, wow, Mir waren wow. nach net hei, ja. Äh, oder esou, esou, keng Ahnung, esou Tommy Schmidt-witzeg, esou mat Panz an, ech kann dat einfach net, ech si Ja, guer okay. net. Ja, mee dat muss doch Ja, mee mol dat ass léieren. Übung, ja. Ja. Mee du hues awer déi. ech weess net, Funny Bones oder weess einfach déi Oder op alle Fall scho mol hues de. Ja. An dat anert ass Übung. Ja. Muss du hisetzen an Mol Witzer kucken. schreiwen. Sou Entertainer, ech weess elo net ob Comedian oder wat och ëmmer, mee sou am Ja, also Entertainment-Beräich. Entertainment, mee voilà, dat, dat, ech wéilt gären sou wësse wou ech stinn, och fir Ja. mech einfach. Nee, mee ech, well d'Leit sinn och ëmmer, wann ech dann, ah, wéi ech vu mär selwer schwätzen, 't ass deegelass, ech hunn dat guer net gär, gell, also, mee Mee d'Leit du hues hunn zwee ëmmer. Podcasten, ee wou s de ganz alleng iwwer dech selwer schwätz, du kanns. Nee, iwwer meng Problemer, okay? Jo. An d'Leit, an d'Leit identifizéieren sech Nee, villäicht dat ass mat och deene gutt. Problemer, okay? Kanns och eng Kéier iwwer dee ganz kuerz schwätzen, Keeping Up Ah ja, with Yaya, genau. zweete Keeping Up with Podcast. Ja, den zweete Podcast. An dat ass och esou eng Saach, d'Leit, ah nee, mee d'Leit, ech kréien esou oft, ah jo, deen eenzegen, deen eenzegen, deen elo zwee Podcasten bemol huet. Soen ech, nee, ech sinn awer net, also ech weess, ech, keng Ahnung, ech, jo, ech maache mer villäicht ze vill aus Saachen, wat d'Leit mer soen. Ah, si, esou krass, dat ass esou krass. Ech muss dat onerlernen. Philippe kann dat wierklech iwwergutt. Ech weess, dat hunn ech gemierkt. An ech fannen dat esou gutt, nee, dat wollt ech nach eng Kéier esou soen, mee ech fannen, Oh, et ass esou schéin Äech ze gesinn, well där bréngt Är They might kiss mee nee et ass wierklech esou schéin ze gesinn, well där Äech, där sidd esou Yin a Yang, et ass mega domm, mee och déi ganz déi ganz Zeen wou s de geschwat hues mam Eric an esou, wou s du mega anscheinend geflippt bass an hien huet dech komplett erofbruecht oder nee? Nee, et war, ja do war et nach gaang, mee et ass einfach esou, nee zum Beispill hat een eis eng Kéier esou geschriwwen, jo Ah, ech weess net méi, genre am Genre, déi sinn esou null. Gell? Ja. Esou ongeféier. An Tom war Nee, esou, kuck, ah, et war esou, mir krute gesot, ähm, et, eist Déngens, wat mer maachen, wär iwwerfat, mir hätt, wäre guer net charismatesch, sou. An dann huelen ech dat awer perséinlech. Ja, natierlech. Sou, an de Philippe net, de Philippe Also, seet mat Recht. Nee, ech si sou op de Profil gaang, well ech sou. De Philippe seet mat Recht, sou, nobody cares, dat ass iergendee Gars, deen zweemol säin Hond gepost huet an iergendeng Planz, sou, dat ass schäisegal, wat hie seet. Jo, also bei mär, sou muss ech éierlech soen, hänkt et einfach vun der Persoun of villäicht och. Ech weess et net, mee heiansdo hunn ech och Leit, wou ech dann gäre positive Feedback hätt an déi da soen, nee du bass schäiss. An ech si sou, ok. An mee du muss der ëmmer bedenken, dass. dass äre Podcast awer gekuckt gëtt vu sou ville Leit an e gëtt gär gekuckt an da kënnt awer ee Kommentar an du bass esou, oh nee, weess dann, Ja. du gëss esou vill Laascht einfach op déi, deen negative Ko Kommentar Ma- an 't ass esou, Irrelevant. ja. Mee ech denke mer da sou, okay, hie seet dat, mee dann denken dat och sécher aner Leit, weess de, an dann man ech Och méi wann se dat grouss. denken. Ja, ganz genau. Also ech muss da soen, 't ass e Megaprozess, well ech hunn dat esou krass missen fir mech selwer och léieren, well et ass net schéin, wann s de muss liesen, stierf, weess de, oder wat och, also esou Saachen, Mee wou ech. wat bei dir nach méi krass ass, ass dat wierklech sou Leit a real life der Saache gesot hunn. Sou face to face. Weess de, wann esou nëmmen Text ass, dann geet et nach, oder? Jo, jo, mee elo ginn ech néierens méi hin, weess de, dofir schreiwen d'Leit mer. Nee, mee effektiv, dat, dat, dat kënnt jo dann och nach dobäi, jo, natierlech, wou ech da soen, get over it, weess de, 2021, hey, come on. Ma ja, mee am Fong och bei esou engem Kommentar, ech soe elo eppes, dat, egal, ech soen einfach emol, bei esou engem Kommentar, wa ee schreift, stierf oder esou, Dat seet guer näischt iwwer dech aus, mee dat seet alles iwwer hien aus. Ja natierlech, mee ech, mech mécht de Fait einfach méi traureg, dass nach esou geduecht gëtt. Weess de wat ech mengen? Wéi zum Beispill, weess de wat mech och ultra traureg gemaach huet? D'Tiktok-Kommentarer op der Luxair-Page, wou se de Reebou-Fändel gewisen hunn. Mee TikTok ass iwwer toxesch. Ja, ok. Mee et mécht mech awer traureg, et, de Fait, dass do jonk, jonk, jonk Leit soen, Schwuler, äh, dégueulasse, Lesben, bäh, keng Ahnung, ech fléien ni méi mat der Luxair, weess de, an ech si sou. Hues de dat gesinn? Ech hunn dat an denger Story, mengen ech. Ah, ma genau, ech hunn et nämlech thematiséiert, well ech war sou, dat ka jo net sinn, weess de. An et ass net, dass, dass esou vill Komment, also et muss, ech muss, wéi zum Beispill, ech muss jo och net jiddwerengem gefalen oder esou, mee einfach de Fait, dass de d'Leit net Akzeptéiers. akzeptéiers oder liewe léiss, weess, dass de d'Leit net op Aenhéicht trëffs, dat fannen ech esou schued an eiser Gesellschaft. Absolut. Well, ja, en plus, wann s de sees, mat der jonker Generatioun, mat der jonker Generatioun, well ech hu gehofft, mee dat ass da wahrscheinlech just meng Bubble, dass esou eis Generatioun, also ech soe lo 20, 30 järeg esou, dass mir esou den changing generation sinn, weess de, dass déi no eis kommen, dass déi tolerant sinn an akzeptéieren an déi iwwert eis halt nach net a mir ebe sou dat elo etabléieren. Mee dat ass wahrscheinlech just a menger Bubble sou. Das, das, ja, ech sinn, ech denken awer genau esou. Ja. Also ech hu genau esou geduecht, bis ech, wéi deemools ech an d'Schoul schaffe gaange sinn an ech war esou, wéi, ass dat elo e Witz? Maacht Dir de Geck? Wéi, Dir sidd net, hä? Ech hunn dat guer net verstanen an ech war esou, Ok, an ech, jo, et ass wéi s de sees, ech hunn dat, ech hunn dat och geduecht, mee souwisou meng Generatioun, vergiess et, gell, déi ass souwisou mat näischt zefridden, also do kéints de, ech weess net, do kéints de och alles richteg maachen an dann ass et esou, ja, mä nee, weess de, dann kënnt iergendseppes, ja, bon, bref. Ja, well dat fannen ech zum Beispill, also d'Kritik u Lëtzebuerg ass jo ëmmer, datt esou déck vill geschwat gëtt, pipapo, gell? Ja, ja. An ah, ech wollt dech souwisou nach froen herno, wat däin Lieblings an däin mannst, wat s am léifsten an am mannst gäersten hues zu Lëtzebuerg. Mhm. Dat als éischt ass nämlech mäi Punkt. Äh, mee ech fannen am Fong esou bei an eiser Generatioun ass et awer trotzdem meeschtens Support, op alle Fall nees a menger Bubble esou, datt zwar effektiv ëmmer séier geschwat, weess de, esou wéi mat eisem Podcast, weess de, esou dat wär an Däitschland oder esou guer net gaang, well do ginn et där esou vill, esou, an hei zu Lëtzebuerg erreechs de dann awer duerch Kollegen a sou schonn nees eng gewësse Dat ass sécher. Reichweite. Dat ass wouer, well dat denken ech och vu mär elo. Also ech denken net, datt wann ech elo, ech weess net, Däitschland kucken, weess de, da géif och jiddwereen zu mär soen, ah du bass esou en, du imitéiers esou krass de Riccardo Simonetti, weess de. Voilà, ja. Ech soen. An jo, natierlech ass dat, ass dat zimlech cool, jo. Kloer. Mee du muss einfach och an dengem Kapp hunn, dass et vun allem einfach gëtt, weess de. An du muss dech einfach op déi positiv Saachen am Liewe konzentréieren a fäerdeg. An dat sinn, dat ass esou e ganze Wee, deen ech grad maachen. An ech si wierklech esou, ja, okay, dann ass et, also ech kann et net änneren. Ech kann, net ech, mee ech mengen elo generell, mir kënnen et net änneren. Wann och een Äre Podcast schäiss fënnt, wat wëllt Der maachen, weess de. Dir kënnt elo net dohinner schelle goen a soen, wann ech gleeft. Mir halen direkt op. Ja. Maache mer net méi. Ja. Ja, das, ja, mee das schued, well awer esou vill Leit och ähm, dat genau fäerten hei. Ech kennen zum Beispill een, dee mär geschriwwen huet, ech hunn elo och e klenge Podcast fir mech gemaach an dat hunn ech duerch dech gemaach, well s du an dengem Podcast soos, ja maach einfach, maach einfach. An ech war esou, okay, mega cool an ech wéilt einfach, dass d'Leit, ja, dass d'Leit einfach méi oft géife sou denken, dass d'Leit einfach méi staark wären an net äh, kucken, wat ronderëm geduecht Ja, gëtt, so mee Fear of einfach Judgment ass grouss. genau an ein, ja ganz genau an einfach dat wëlle maachen, wa, wat se Bock hunn, wat se wëlle maachen. Mee grad bei dir, du bass jo elo, also du sees jo, du bass gemobbt ginn a sou Saachen, gell? Ja. An wéi hues de déi Decisioun geholl, awer sou an d'Ëffentlechkeet ze goen? Du bass jo sou eng ëffentlech Persoun bëssen. Ähm, ja, keng Ahnung, dat ass esou en äh, Paradoxon. Ech weess et net. Ech, äh, äh, well ech dat gäre maachen. Ech mhm. maachen einfach gär. An. ech mengen, da muss ech dat eben a Kaf huelen. An wéi soll, also wéi soll ech soen, ech muss eben schlecht Kritik a Kaf huelen. Dat ass eben einfach esou. An, an natierlech am Ufank ass et net einfach, mee wann s de awer genau dat wëlls maachen, dann ass et eben, ech, ech kann et net erklären. Also ech weess och, wéi ech an der Schoul war, war ech och ëmmer an der Musical-Grupp an Ech weess, et war eng Kéier, wou mer fir d'Schüler performt hunn an du stounge mer am, am Publikum, weess de, amgaang ze sangen an esou. An do waren da Leit, déi gesot hunn, Ah, Schwuchtel, Schwuchtel, weess de, esou. An ech war amgaang mat sangen an ech war esou, okay, well ech hätt och einfach kéinten ofbriechen a soen, Wat ass? Weess de, esou während der Performance, dat wär mer schäisegal gewiescht. Mee dann denken ech mer, wëlls de him einfach déi Genugtuung Ja, ginn, fair enough. weess de. An äh, well dat ass och esou eng Saach, dat wann ech eng, wéi soll ech soen, wann ech wierklech eng Kéier kee Bock hunn, dann mierks de dat, also da soen ech där et och, soen ech, wat ass, weess de, ass eng, komm, komm driwwer ewech oder ech sinn da wierklech genervt dowéinst, well ech mer da soen, an dann gëtt net méi geschwat, well se sech da schummen, well se sech dann ertappt fillen, weess de, ech kennen dat, also ech hunn dat schonn esou oft materlieft, wou ech da soen, mee et ass Et ass ok mech schäiss ze fannen, mee da so et wéinstens, amplaz esou e ganzen Techtelmechtel do ze maachen. Nee, mee ja, voilà. Ja. Ass komplizéiert dat Ganzt, he? Ähm, anscheinend. Ja, mee keng Ahnung, wéi, wéi, wéi méchs du et dann? Ja, mee also bei mir ass halt net esou dramatesch, wéi soll ech Ah, soen? mengs de? Ja. Ja. Wéi, ech kréie jo net geschriwwen, datt ech soll stierwen an ech kréien net Nee, natierlech, natierlech. Also ech fannen dat scho méi dramatesch. Mee, äh, mee effekt, also keng Ahnung, finalement ass et wéi de Philippe seet, esou, oder ech weess net wien dat grad sot, mee am Fong muss een driwwer stoen, nee du soss et am Fong selwer, dri muss een driwwer stoen an muss een ebe léieren staark ze ginn an virun allem mengen ech muss ee sech mat Leit surrounden, déi déi engem Stäerkt ginn, weess de, sou, keng Ahnung. Dat ass wouer, Weess de, dat ass wouer, dat ass wann een immens esou e wichteg. Kommentar mech down bréngt, weess de, wann een, da wenden ech mech un de Philippe an u meng Frëndin Ja. an dann dono realiséieren ech, okay, et ass am Fong schäisegal. Dat, dat, dat ass wierklech wichteg, also e staarken Entourage ze hunn, dat Ja, ass voilà. sou wichteg. Also esou vill Frëndinnen, wou ech ugeruff hu, wou ech geduecht hu, kuck, ech maachen nëmme Schäiss, ech maachen nëmmen hei, ech sinn, ech kann näischt, weess de, sou. A si sinn da sou, wat schwätz de? An Du gëss dann erëm esou, du kriss esou e klenge Rappell, weess de, wat se alles mëss a wat se awer alles kanns, weess de, an da bass de esou, ah jo, okay, am Fong, also, ja. Mee ech checken och einfach net firwar Mënschen oder Kanner virun allem esou cruel sinn deelweis. Sou mir haten, also ech hat och en ee vu menge bescht Kollege fréier, hie gouf esou gemobbt, hie gouf op säi Vëlo gouf gepisst, hie gouf déi ganz Zäit geschloen, lauter esou, weess de, esou an Ouni Grond, an déi Leit sinn en plus haut fein mat eis, weess de, sou, dat heescht, Dat ass esou dégueulasse. sou ridicule. Weess de, du kanns och, keng Ahnung, et sinn och Leit, déi bäi Anti-Mobbing-Campagnë matmaachen an déi hu selwer d'Leit hätte fréier gemobbt, weess de, dat ass, keng Mee do Ahnung. muss ech awer soen, dass de och net kanns een, dee mat 12 esou eppes gemaach huet, lo nach dofir jugéieren. Ma Also dat ech weess weess ech net, well. net, well Ech denke mer awer sou, wann s de sou béis bass als Kand, dat hues de iergendwous nach an der, sou dat ass, du hues e béise Kär, dat sou denken ech mer. Ech weess et net. Ech, ech mengen, du kanns och einfach, wéi heescht dat Wuert, in, in. Ech weess, wat s de mengs. Kontinent. Nee, net inkontinent. Wéi heescht dat Wuert, wat ech sichen? In, oh nee. Net eduquéiert. Während der Aufnahme keine Wiederbelebung. Technesche Problem, Moment, mir schneiden. Een, zwee, dräi, sou, hei si mer nees. Mir hate klengen technesche Problem. Déi éischt Kéier. Déi éischt Kéier, jo, muss virkommen. Jo. Mee voilà, mir hu lo vill seriö Saachen ugeschnidden. Ech mengen, et kann een nach mega laang driwwer schwätzen. Kënns bestëmmt eng Kéier zréck, fir iwwer aner Saachen nach méi Wéi ze schwätzen. léif! Well dir doch erëmkommen. Okay. Déi Laach ass so, das Ja, mee nee, nee, okay. Dat, äh, ech, ech sinn och déck gär lei. Ech muss soen, éierlech soen, ech si mega, also, ja, well. Villäicht kommt der bei eis an de Podcast. Ja, och gär. Bitte. Ja. Dat wär sou cool. Ma, ja. Ma. Hu ja genuch Mikroen. Das ass déi éischt Invitatioun, déi mir kréien. Endlech. Okay, ech muss d'Jill just nach informéieren, mee ech. Ja. Probéier him eng Kéier unzeruffen. Probéier him eng Kéier unzeruffen. Dat killt mech. Ah, hatt huet zeréck. Ah, dee kuckt. Ah, Elo mat maache mer Bild. FaceTime. Ja, ja. Nee, gëff eis fir d'éischt. Stell dir vir, hatt huet seng Mask elo un. Wat maacht bei den. Den Mikro. Ah. Dat een héiert. Gilles? Nee. So. Allez, da je. Moien! Salut! Du bass grad live um äh, Podcast Gëlle Fro. Oh nee! Hallo Gilles! Ech haassen dech! Ech wosst, ech sot et, ech sot et. Mir, mir krute grad eng Invitatioun fir bei iech eng op de Podcast ze kommen a mir wollten dech froen, ob dat ok ass. Ok, äh, jo, mir ass dat alles recht. Ech hunn eng Dafalgan Codein geholl, dofir der kënnt maachen wat der wëllt, ech kréien näischt méi mat. Ok, geil. Mee. Ech hu mer am Réck wéi gedoen, deet mer leed, ech sinn, also. Ma nee, der wollt jo nach soen. Ah, jo, jo. Nieft der Plack. Ah, mir wollten iech och nach gratuléieren. Ma ass gutt. Mir wollten och nach, mir hunn dem Yaya scho gratuléiert, mee mir wollten och nach eng Kéier dir Gratulatioun ausschwätze fir déi 50. Episod. Merci. Jo, mir krute mat, dass net genuch aner Podcast-Kolleegen iech gewënscht hunn a mir wollten dat hei elo on air man. Ma dir sidd lo offiziell eis nei Lieblingspodcast Okay, yes. De Sam an den Tam. Ja, voilà. Okay, super. Geil. Hei, wëlls de nach eppes soen? Okay, merci Gilles, gell, bis dann. Ech ginn lo interviewt. Okay. Ja, ciao. Geil. Ech melle mech. Ciao. Bye. Bye. Süß. War geil. Hat huet mer de Fanger gewisen, hat haasst mech. Nee, mee hat eng Gaffel gehaen. Ja. Esou wéi, dat ass esou hatt. Mee ähm, hatt fäert elo, dat, äh, dat hätte mär elo opgeholl an hatt géif elo gewise ginn, weess de, ech mengen, dat ass elo säi Problem. Mee Ah, nee, ech hunn se nee, herno nee, dat ass berouegt. just am Ja. Video, ja, ja. Keng Angscht. Wa solle mer eis éischt Spill spillen? Gären, gären. Ass dat dat do Spill? Mir ass egal, jo, kanns. Ok, solle mer dat fir d'éischt spillen? Jo, Ok. dat ass witzeg. Also. Dat ass witzeg. Ech spille mat. Oh, lo sinn ech bereit. Ok, also. Dat ass Who would you rather? Kenns de bestëmmt. Ja, ech wollt dat nach ëmmer eng Kéier spillen. Ah, Oh mein voilà. Gott, ech si sou Fan. Dat ass wéi beim Ellen DeGeneres. Ech wollt elo just soen, ech komme mer vir, wéi wann ech e Kardashian wär. An, ok, lee lass. Ok, mir hunn eng. Eng Promi Edition an eng Luxembourg Edition. Ja natierlech. Dir sidd jo. Ok. Ja, wat Bass prett? Ähm, wéi si, ähm, ja, ja, ech si prett. Wat wollts de soen? Äh, Fre Frechtaxen. Ja, dat si mer. Frechtaxen. Sou Lausbouwen, Lausbouwen, dat ass et. Dat ass net gutt. Ok. De Sam an den Tam, pardon, ech komme grad net doriwwer ewech, gell. Wësst Dir, wien de Sam an den Tam ass? Nee. Nee. Ok, sou witzeg, well wéi mär nach an d'Schoul gaange sinn, hate mär sou en, am éischte Schouljoer e Buch, dat huet Simsalabim geheescht, an do war eng rise Geschicht iwwer zwee Piraten, de Sam an Tam. Bon, Ah, dach. ok. Nee, Nee, Sam. ech kenne Pim Pam und Pum. Ja, also déi kennen ech, dat war. Ja. Pim Pam und Pum. Sam, Sind Tam. Feuer und Ramum. Ah ja, aber dat ass net dat hei. Ok, also deen, deen s de wiels, dee bleift ëmmer. Ja, ja, ja. Ok. Also eent, Zac Efron, Brad Pitt. Geht scho gutt lass. Dat ass schwéier. Ähm. Also ech géif Brad Pitt huelen, just for your information. Ech mengen, äh, ja, ech och. Ok, Sehr gut. Brad Pitt. An dann Brad Pitt, George Clooney. Brad Pitt. Brad Pitt, Channing Tatum. Channing Tatum. Oh mein Gott. Ja. Ja, Channing Tatum, Bradley Cooper. Bradley Ja, Cooper. hat ech och geholl, gutt. Bradley Ah, okay. Gëtt et och e richteg an e falsch an deem Spill anscheinend. Nee, nee, nee. Du sees net, ech so just méi. Du sos esou, ah ja, dee gutt. Nee, dat ass gutt, dat ass gutt, dat ass richteg, dat ass richteg. Okay, wou si mer? Bradley Cooper, gell? Ja. Bradley Cooper, Michael B. Jordan. Dat ass zwar schwéier, dat do, gell? Wow. Mee ech. Hm. Ah, Bradley Cooper. Ech hätt Michael B. geholl. Ah, ech Bradley, meng ech. Bradley an da Cristiano Ronaldo. Oh, Bradley. Bradley oder Drake? Ah, ech. Drake. Drake. Äh, Drake, Ryan Gosling. Dono kënnt just nach een. Ja, das war fertig. Sou schwéier dat do. Ja, Dat ass richteg schwéier. Ja. Ähm, well Ryan Gosling, La La Land, ee vu mengen Lieblingsfilmer, Drake. Ee vu menge Liblingsrapper. Dat ass schwéier. Hm. Ah, ech mengen Drake. Bleif bei Drake. Drake an elo leschten Drake, Zayn Malik. Ah, dat ass sou schwéier! Wéi krass! Nee, dat ass net normal. Ok, krass. Ech menge Zayn. Zayn. Ja. Ja. Dat heescht, de leschten hien huet gewonn. Gratulatioun un hien. Ja, ma Zayn kann elo kommen. Oh mäi Gott! Dat wär fou. Ja, mee elo bei der Lëtzebuerger Versioun vläicht. Do gëtt et einfach. Déi gëtt witzeg. Déi gëtt witzeg. Déi Okay. gëtt net einfach. Oh nee. Ech mengen, déi gëtt wierklech net einfach. Ok, vas-y. Bazooka Bruce, Yannick Giannelli. Ähm, äh, Yannick Giannelli. Yannick Giannelli, Eric Rolgen. Sinn do nëmmen Typen? Ja. Ja, okay. Ähm, Ech kann och soen am Fong. Ech hätt. Äh, Nee, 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 nee. Oh, ja, ja, so, ja, ja. Ech hätt Bruce geholl. Ja, An dat dann? wonnert mech net. Ech hunn dat, ech hunn dat gespuert. Ja, ja. Ähm, ja, ech mengen, ech bleiwe bei Yannick Giannelli. Do hätt ech Eric geholl. Mee egal, et geet ëm dech. Yannick. Äh, wat? Wou si mer? Yannick Yannick. en Tun Tonner. Ah, ja. Ah, ech fannen Tun zimmlech cool. Ähm, ja, Tun. Da kënnt Tun Tonner oder Child. Child. Ja, hätt ech och geholl. Child oder Asselborn? Wierklech elo? Ja. Wow, wat e Verglach. Ähm, Geil am Fong. Dee gouf nach net gemaach op der ganzer Welt. Ech si mer sécher. Äh, nee, ja. ähm, Child. Ja. Child oder, au, deen ass gutt. Child oder Xavier Bëttel? Oh mäi Gott. Deen ass sauer, oder? Nee, kee Mensch. Ähm, Ja, also ech fannen net. ja, Xavier Bëttel. Okay, ech hätt Child gelooss. Xavier Bëttel. Äh, Xavier Bëttel. Äh, wann ech géif Xavier Bëttel mat engem Dreittagebart ass wierklech ganz schéine Mann. Ja. Just saying. Ech sinn ëmmer frou, wann s de Dreittagebart hues, Xavier. Shoutout. Dat hei, dat kanns de rausschneiden an een taggen. Am Fong war dat. Ech bereie sou, sou vill Sa bon, egal. Ja, weider. Dann Xavier Bëttel, Tommy Schlesser. Tommy Schlesser. Tommy M. Effing Schlesser. Hien ass esou e schéine, dat ass esou e schéine Jong. Nee, nee, ganz éierlech, dat ass esou e schéine Mann. Ganz éierlech, ech, hie kéint mär och d'Telefonsbuch virliesen. An ech si sou, hei, wo, däin Oscar, weess de. Däin Oscar. Also hie fannt ech och, ja. Ja. Ok, elo, ah, bon, ech mengen, dann hu mer de Gewënner, mee da maache mer de Rescht nach. Tommy Schlesser oder Joé Thein? Tommy Schlesser. Ok, da leschten. Tommy Schlesser oder eise Prënz Guillaume? Oh, dat heescht, du iwwerlees awer. Ja, well. Dat ass e Prënz. Hien hat och. Dat ass e Prënz. An ech brauch een, dee meng Rechnunge bezilt. Nee, ech bleiwe. Hä, dat ass en No-Brainer. Wéi? Dat ass dach easy, Tommy Schlesser. Ja, dat ass Tommy Schlesser. Nee, mee hien hat och esou eng Baartphas. Den Guillaume. De Guillaume. An du war ech och esou, ah, steet der ganz gutt. Mee ja, Tommy Schlesser. Nee, Tommy Schlesser, ja, ja. Maja, Tommy, kanns kommen. Yeah! Oh mein Gott, hien ass esou cool, hien ass esou léiwe. Mega, mega sympathesche Kerl, ganz éierlech. Also ech weess, wéi ech eng Kéier mat him den, wéi heescht dat, den Carpool Karaoke gemaach hunn, do war, do war ech esou, Däerf ech, geet dat, ne, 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 an hien huet mat mär Let It Go gesongen an ech war esou, ok, wéi cool bass du. Also hie war esou locker drop, ech hätt dat ni geduecht, mee jo. Dat ass cool. Geil. Hie muss och an de Podcast kommen. Ja, dat heescht gewonnen huet de Zayn an den Tommy Schlesser. Ja. Gutt. Wey. Next Spill. Hu mer nach Zäit fir nach fir Ja. näi Spill nach? Ja, ja. Huele mer eis déi Zäit. Ja, hu mer nach. Ja. Ja. An ech glift. Vas-y. Maja, da kritt jiddwereen e Bic. Kanns eng Ech hu Farbe keng raushuelen. Kollegen. Et sinn net esou vill Leit, déi mat mär Gesellschaftsspiller spillen. Ja, merci. Okay. An dann hu mer hei Ziedelen, okay? An dëser Box sinn 12 Ziedelen an do steet ëmmer eng Fro oder eng Ausso an du muss déi richteg Äntwert, also. So mer, du zills elo zum Beispill déi éischt Fro, da lies de se vir an da muss du déi richteg Äntwert op däi Pabeier schreiwen a mir zwee musse guessen, mir zwee musse roden, wat Wat ech s du äntweren. sees. An dono maan ech déi nächst an dann mécht de Philippe déi nächst. Ok? Wow, dat ass awer schwéier, Dat ass ok. witzeg. Kréie mer jiddweree e bësse Pabeier. Hei, Merci. kriss puer, kriss puer. Merci. Gären. Scho. An dann, du kanns ufänken, kanns iergend en Ziedel zéien. Soll ech d'Fro lo virliesen? Ja, ja, sehr gut. Wat ass, wat, Oh mäi Gott, okay, wat ass meng Phobie? Ah ja, ech hu Phobie, ech wosst net, wien dat schreift. Ah, okay, dat, dat war däin eescht. Nee, dat, dat doen ass richteg, mengen ech. Ja, okay. Ja, ech keng Ahnung. Ah, do. Okay, wat deng Phobie Dat ass. ist so geil. Ja. Okay, maja, an du sees déi richteg Äntwert eben a mir musse Ah, guessen. okay, okay. Ah, sorry. Ech sinn nach schwéier vu Begrëff. Ähm. Dat ass och schwéier. Okay, ech hu meng Äntwert. Okay, so nach net. Also mir soen als éischt wat mir mengen. Dass Okay. Ech soe Spannen. Ech och. Okay, krass. An? Ass et Spannen? Ja. Wéi geil. Okay. Wow, ech si sou liit zu dech kucken. Wow. Okay, nächste. Der wosst dat. Nee, nee. Wéi soll ech dat da wëssen? Ma ja, äh, Internet. Nee, ech weess wat ze schreiwen, ech weess net wat dass du Angscht fir Spannen hues. Also, déi hei ass spicy. Nee, komesch Wuert. Beschreif deng Relatioun zu Gott an engem Wuert. Also dem Tom seng, gell? Mir mussen elo dem Tom seng. Ah ja. Du muss elo, du muss elo roden, wat ech wäert. Ech war elo sou non-existent. Ja. Dem Tom seng. Voilà, wat meng Relatioun zu Gott ass. Okay. Ich bin gespannt, was du geschrieben hast. Du schreibst e ganze Roman. Ja, so sinn ech. Ech si sou deep. Ee Wuert stoung hei, gell, am Fong. Mee egal. Ah, So, so okay. mol är Äntwert. Mein ass Homies. Du hues just déi éischt Kommioun geméit. Dat ass meng Äntwert. Richteg. Ja, voilà. Mee ech sot awer chill. Mir Ah, sinn, okay. mir sinn chill. Dir sidd chill, okay. Mee Okay. jo, ech hunn effektiv nëmmen déi éischt do gemaach. Ja, gesäis, wéi ech dat weess. Oh, Lieblingsfilm. Uh, Däin. Okay. Ja, Däin mein, Lieblingsfilm. mein. Wow. Das ist einfach. Okay, ja, dat ass einfach. Dat ass wierklech einfach. Nee, dat lo. Ah, nee, dat ass wierklech, sou ass et. Okay. Ech si sou gespannt, ob ech, ob ech, ob ech richteg leien. Was Oh, ist dat kann, A Beautiful Mind. Nee. Ah, dat hätt awer och gutt ge. Ech sot Wolf of Wall Street. Ja, richtig. Ja. Ah, okay, ja, okay. Ja, Bal. Dat wär och gutt. Ja, wa- weess de, Du war mat dem- Mathematiker. mat- gell? ja. So en Autist. Oh, schued. Artist. En Artist, ja. Äh, nee, sinn dir. Okay. Wann der Spaass mécht. Mega, ech hunn sou Saache mega gär. Ech och. Ähm. Lieblingsfach am Lycée. Okay. Däi Lieblingsfach am Ja. Lycée? Ech muss elo selwer iwwerleeën, well ech weess dat net méi. Hm, okay. Easy. Ja. Ja. Ech soe Konscht. Molen. Wow, ech sot Englesch. Oh, de Knull. Ech hat Englesch ëmmer sou gär. Mir haten Ja? vill ze wéineg. Jo, jo, jo. Mir haten nëmmen eng Stonn an der Woch oder zwou an ech war esou, oh nee. Well ech, keng Ahnung, ech wollt ëmmer, ech wollt schonn op Septième. Ech hat nämlech geduecht, wéi ech op Septième komm sinn, mir giff schonn Englesch léieren. An dat war net de Fall. Bon, bref. Ja, da wär et vläicht eis mam Musical ginn, mat denger Karriär, dass du méi Englesch gehat häss. Wow, wow, wierklech wow. Mega sensibel vu mir. Ja. Lieblingsland fir ze wunnen? Oh. Mäi Lieblingsland fir ze wunnen. Net Lëtz, komm mer huele Lëtzebuerg eraus. Ja. Also, fern. Mhm. Däi Lieblingsland. Ok, ech si prett. Ech sot Spuenien. Oh, ok, ech sot Island. Ech sot Italien. Ah, da war ech mat awer- I. Ech war awer méi no. Kombinatioun. Ja, dat ass deng Versioun mat I. So, ah jo. Lieblingspodcast zu Lëtzebuerg. Uh. Oh, wow, dat ass schwéier. Lëtzebuerger Podcast. Ja. Ja. Ja, bon. Ah nee, wat s du sees, gell? Ja. Ah nee. Weess du, dass ech dat och am Ufank wollt schreiwen? Hey, was ist da? Was du machst? Ja, gëlle Fro. Ja, gëlle Fro. Richteg. Ah, wow! Ech wollt awer humble sinn, ech hunn wollt Paus soen. Ja, das Mee ist ech mega wosst, dass de léif. Philipp net esou humble ass. Ja. Weider? Ja, Geet nach dat eng. net? Okay. Jiddweree kritt nach eng. Go to drink. Alkohol. Alkohol. Oh, okay, pardon. I'm go to drink Ah, Alkohol. et steet hei. Ja, ech weess, ech. Äh, Säi, ah, däi go to drink. Muh. Dein. S- äh, wat heescht dat elo? Also go to drink heescht dat en, een, deen ech ëmmer huelen? Deen s du an Oder, der, an der Regel hëls, ja. oder sou. Hm. Okay, nee, dann. Ja, okay, dach, ech bleiwe bei deem. Ah, ech mengen, ech weess. Ah, ass dat en Drink? Nee, Drink ass scho sou en Cocktailméissegt, oder? Nee, kann och eppes anesches si, gell? Kann alles sinn. Ah, okay. Dann ass et dat. Gëss wéi en Zeechen, ha? Also ech sot Routwäin. Ech sot Tequila An du Sunrise. sos Mojito. Rich? Hat huet, hat huet, ja, Mojito. Uh, déi gutt. Mega. Déi gutt. So nice. Crazy. Mo Okay. Mojito. Na, ech een an de Philipp een. Yes. Mäi Liewen an engem Wuert beschriwwen. Nee, looss hien, ma du dat. Ah jo. Dach. Oh, wow. Nee, Das das ist mir well interessant. Mir hunn dat Spill schonn eng Kéier gespillt an do Okay. hat de Gaascht och déi heien an déi hien huet eng Okay. iwwerwitzeg Äntwert ginn, den Isaiah. Shoutout. A mir wëllen Deng Äntwert do, also dat ass am Fong méi. Ech si guer net kreativ an esou Saachen. Ech wéilt, ech wär, dat ass dat wat ech iech soen, elo wëll ech mega witzeg sinn an et geet net. Nee, Nee, muss spontan muss einfach, sief einfach authentesch, dat ass, dat ass besser. Soll een Okay. try hard ass ni Däi, gutt. däi Liewen an engem Ja. Wuert. Ähm. Schreif mer dat op, ganz éierlech, dat huet dann, wow. Life Nee, Lessons. wierklech. Nee, heiansdo sinn déi einfach Saachen, déi ee widder de Kapp geheit kritt, einfach esou, ja, dat Ja. ass wouer. Voilà. Däi, däi Liewen an engem Wuert beschriwwen. Ah, ech maache sou en Klischee. Du wäers dat net soen, mee ech, dat ass, dat ass. Ech muss scho laachen, well s de sees. Dat ass sou en Klischee. Ja. Hues du Dee nach geet iech näischt? Zeechen. Nee, ech hunn nach näischt. Ech wëss, wat hatt wëll géif soen. Ah, nee. Wat? Ah, Ah, dat passt am Fong och. dat soe mer herno bei der Opléisung. Okay. Dat war dem Isaiah seng Äntwert. Kenns den Isaiah am Fong? Wien? Isaiah Wilson, Dancer hei zu Lëtzebuerg. Äh, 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 ja. Ah, ja. maja. Ja. Seng Äntwert Ah. gëss de gläich gewuer. Okay, ja, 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 pardon. Oh. Oh, ja, ech hu lo net gutt erkläert. Nee. Ah, ech weess et net. Däi Liewen. Wat? Ech froe mech, wat s du elo sees, ob s du sou eppes. Nee. Ech hoffen, dat gëtt geschnidden iergendwéi, well ech muss wierklech iwwerleeën. Mäin Liewen an engem Wuert. Gëtt net geschnidden. Ähm. Ah, ech weess eppes. Oh, dat ass gutt. Hm. Vläicht gëtt awer geschnidden. Ähm. Einfach. Ja, genau. Meh. Ähm. Dat ass den Drock. Ja. Nee, dat ass net den Drock, dat ass wierklech eng, eng, eng gutt Fro, well ech, ech weess dat jo selwer mol net. Äh, dee Podcast ass esou deep, gell? Ech léiere esou vill iwwer mech selwer hei, dat ass esou krass. Ma, Ähm, äh, mäi Liewen an engem Wuert beschriwwen. Ah, okay. Pff. Allez, ech hu sou Honger. Pardon. De Geck. Also, nee, nee. Okay, ech sot fabulous, mee dat ass de Klischee haut. Oh, dat wär gutt gewiescht. Ech sot kunterbunt. Oh ja, dat passt am Fong alles. Der huet mäin ass schäiss. Mir hu gewonnen. Dir hutt gewonnen. Dir hutt gewonnen. Nee, ech sot einfach lo Sparkle, Sparkle, well ech hu mer et och tätowéiert. An et ass einfach alles wat glitzert an Deng Schung. Gern. Ja, meng Schung. Ah ja, meng Ah ja, Schung. weißt du. Get the shoes, get the shoes. Fancy Wou Schong. maan ech dat? Do. Do. Du muss dech e bëssen hiewen. Eva. Ja, also. Ey, déi fancy si vun Schong. Asos, bei, bei de Männer, gell? Mega cool. Ey, keng Schleichwerbung hei. Okay, déi si vun bei de Männer. Mir maachen e Geräisch driwwer souwisou. Okay, soll ech déi lescht oder wëlls du Ja, déi mar du. Okay. Déi, ah, dat ass souwisou fir eis déi selwecht Persoun. Déi bekanntste Persoun, déi ech jee getraff hunn. Mee dat weess. Nëmmen ee muss Ja. Ah, erausfannen. du. Ja, mir hunn se allen zwee zesumme getraff. An dono muss de awer nach deng soen. Ja, dat ass méi witzeg. Wéi soll een dat wëssen? Ja, voll. Wéi, wéi, déi bekanntste Persoun, déi dir getraff Déi ech hutt? getraff hunn. De Philippe war dobäi, also déi mir getraff hunn, ja. Okay, mir soe souguer d'Circonstancen. Mir waren, äh, déi, mir hunn zesummen zu München studéiert a mir waren do an der Bibliothéik an hu geléiert bis owes Mëtternuecht Ah, oder sou. Bibliothéik, ech hat elo geduecht, dat gi wierklech esou Nee, nee. Klischee, mir waren am P1. Nee, nee, nee. Mir waren einfach iwwerlangweileg am Gaang ze léieren an da si mer owes eben, wou d'Bibliothéik zou, Bib zougaang ass, si mer bei d'U-Bahn getrëppelt. An um Wee vun der Bib bis bei d'U-Bahn ass eis op eemol esou opgefall, do war eben déi Persoun an e schwaarze Van an zwee, dräi Bodyguard, also esou Security-Typesen an 5 Leit, déi wollte eng Foto mat him maachen. An da war de Philippe direkt esou, Geh, hol däin Handy, komm, maach e Foto, maach e Foto, maach e Foto. Tom huet souguer net kannt. Hä, okay. An da mécht Philippe eng Foto, can I, dat war Englesch, can I make a, can I take a picture? An okay. An dann war ech och sou, Can I take a picture as well? Hunn eng Foto gemaach an do war ech sou, Felix, Gah, wee war dat? Ech hunn eng Foto. Hien hat guer kee Plang. Ech hunn eng Foto mat där Persoun, ech weess guer net wéi, also elo Oh weess mäi ech, Gott, wien et ass, mee epesch. scho. Wéi kéint dat sinn? Wéi, wéi De Joer war Fënster dat? raus. 2004, sou 18? 16, 17, Soll mer dann 18, Tipp ginn? 17. Ja. 18. Dat ass e Fussballspiller. Ja, du kanns Ja, dat do sinn ech raus. raus. Ja. Ech hunn en och net, du kenns mech och net, ech hunn en och net kannt. Wéi, wéi, wéi heescht en dann? En heescht James Rodriguez an huet esou. Wee kennt en net? En huet, en huet esou 5, 6 Millioune mengen ech op Insta. Soll ech iech elo wierklech eppes soen? Ja. Fussball an ech, ok. Weess de wat meng Mamm fréier gemaach huet fir mech ze strofen, wann ech an der Woch eng gestiicht hunn? Dech Fussball spille gedoen? Nee, bal. Si huet mech mat sonndes op den Terrain geholl, well ech et gehaasst hunn. Dat war esou eng Strof, 90 Minutten nieft hir ze sëtzen a Fussball ze kucken. Den FC Diddeleng oder wéi? Ja. Nee, den F91 oder so. Du wees et, gell? Du wollts de Gag maachen mat der Alem. Ech kenne guer näischt vu Fussball. Ah, du och? Nee, oh mein also Gott, wéi wierklech cool. kee Witz. Ja, oh mein das ist kee Gott, Witz. et ginn Ja. nach méi Leit wéi ech. Nee, mee ähm, Das ist echt kee Witz. äh, déi bekanntste Persoun, déi ech getraff hunn, äh, war De Sam an den Tam. Äerch. äh, Punkt. Ciao. Tommy Schlesser. Ähm, to ja, nee, äh, wat, ich, äh, zu Köln, wéi ech zu Köln studéiert hunn, hunn ech da sou vill, vielleicht d'Lena Meyer-Landrut. Puh. Dat awer déi Zäit, wou et nach op der Uni studéiert huet. Ähm, an ech wollt ëmmer d'Anke Engelke oder d'Martina Hill treffen, well ech déi sou gutt fannen. Mee ähm, ja, keng Ahnung. Nee. Kënnt nach, kënnt nach. Ja, ech hoffen. Mat denger Comedy-Karriär, wann s du Ja, duerchstarts. oh, Géifs du op Däitsch maachen am Ah Fong? jo, op Däitsch wär geil. Oder op wéi enger Sprooch géifs du Ech maachen? giff sou gären eng Kéier Däitsch erë, also jo, firwat net, well en plus war ech hei am Quatsch, ähm, also pardon, ech war hei am Conservatoire, ech hat, Ech hunn geduecht, wär Café. nee, ähm, fir Diktioun an ech hunn zwee, dräi Joer Diktioun op Däitsch gemaach an ech war, ja, an ech kann et guer net benotzen, weess de, an Ma, ech, ja, kënnt nach, kënnt nach alles. Trust the process. Ah, dir sidd esou. Muss just maachen. Ech fann dat mega. Dat si, wow, okay. Ech ginn, Muer ech ginn fänks esou un. frou heem, gell. Dir hutt guer keng Ahnung. Dir sidd, dir hutt mech esou gepusht haut. Mir Dat ass schreiwen wierklech dir elo ëmmer. Ja. Schreif Witzer. Schreif. Du kënns eemol de, eemol pro Mount bei eis op de Podcast. Direkt, direkt. Ech fill mech esou wuel hei. Ech hu wierklech geduecht, okay, déi, näischt. Nee, ech weess net, wat ech geduecht hunn. So Ech hat wat esou witzeg. Angscht, heihinner ze Ja. kommen, well ech geduecht hunn, ähm, Wéi, mir hunn dach déck léif geschriwwen déi ganzen Zäit, ne? Oder ieren ech mech? Geil, war awer Nee, déck dach, süß. man, dat, dat huet mech e bësse berouegt. Okay. Well Ech hunn der souguer Sproochnochriichte geschriwwen. gëschter war ech esou, mm, hallo, okay. Nee, äh, effektiv, nee, ech war esou, ja, et weess een ni, op wat, wat een sech aléisst, weess de. An ech hunn awer och an deem Beräich schonn negativ Erfarunge gemaach, wou ech geduecht Ja? hunn, bon, okay, ja. Ech hunn eng, also, ech gouf eng Kéier an engem Zeitungsartikel esou krass zerrappt, wou ech geduecht hunn, wow, wat hunn ech där ze Leeds gedoen. Mee Voilà, Bei dat we- bei ass, wem? ähm, wéi bei wem? Bei wéi enger Zeitung? Bei der Tageblatt. Ähm, bei der ja, nee. Äh, äh, Bild. Bild.de, Bild am Sonntag. Nee. Ech wëll dat net. Ech wëll, ech wëll der Zeitung lo keng Plattform Okay. ginn. Okay, okay. Sees eis duerno. Si weess, wie gemengt ass. Ah jo, gëlle Fro nach. Ah, ja. Ah ja, meng gëlle Fro. Ja, ja. Ma Wat, ech, wat hues du matbruecht? So oh, eng Kéier. Freck, mir nach esou vill. Oh mäi Gott, Leit. Mee, ähm, ma jo, ech hunn eppes matbruecht an ähm, ech fand d'Story einfach dozou witzeg, well ech sinn eng Persoun, ech menge jo, ech muss alles ausprobéieren am Liewen. An äh, während der ganzer Pandemie hunn ech einfach ähm, äh, geduecht, ech gi lo Museker an ech spille lo en Instrument an zwar äh, Piano oder Ukulele. An ähm, ech hunn a ganz éierlech Piano matbruecht. Den Piano, huel de Steinway mat. Nee, mee ähm, den äh, d'Ukulele hunn ech, ech hu mech fir d'Ukulele äh, entscheet wéinst dem Billie Eilish. Fro, ech keng Ahnung, ech hat eng mega krass Billie Eilish Phas, well ech geduecht hunn, okay, du kanns, kanns, ech konnt hatt net kucke goen, weess ech wollt hatt kucke goen, merci d'Tour gouf ofgeblo, merci Corona. An dunn hunn ech gesot, bon, soit, egal. An du hunn ech eng Fender kaf an ech hu geduecht a 5 Minutte kéint ech alles. An ech hu wierklech mech eng, zwou Woche vläicht hannendru gesat, Youtube-Videoe gekuckt an ech war wierklech esou an ech hu geduecht, okay, du hues keen Talent, voilà. An also fir Ukulele, Ukulele, Ukulele. An du hunn ech geduecht, sou, ech wëll, datt dat kee Stëbsfänger gëtt, mee ech wëll einfach, datt een, deen och spille kann, villäicht Freed un enger Fender huet. Wëlls eng Kéier weisen, wat s de an deenen zwou Woche geléiert hues? Ok, waart. Ech kann. Dir sidd esou béis. Nee, ech ka just. Kuck, mega domm. Mee Mission Impossible. Voilà. Yay! Éischte Live Concert op eisem Podcast. Oh wow! An jo, déi wëllt ech verspillen, andeems ech, wéi eng Fro kéint ech stellen? Ech hat eng Fro, jo, wéi heescht mäin Hond? Ech hu mer en Hond zougeluecht an Deen ass aus Rumänien extra fir mech ageflunn an deen huet e ganz witzegen Numm, hunn ech virun e puer Deeg festgestallt, einfach wéi ech en am Park geruff hunn an d'Leit hu mech esou gekuckt. Mee jo, wéi heescht mäin Hond? Ass dat ok? Ja! Oder? Fënnt een dat raus? Nee. Nee, natierlech. Nee, wéi? Dach, op mengem Insta oder Muss an de Park goen an dann. Muss an de Park, muss hie verfollegen. Mee et ass, et kann een och iessen. Voilà, den Numm kann een och iessen. Kann een en och iessen? Nee. Ok, ja, vas-y. Voilà. So, villmools Merci fir Ja. deng Zäit. Ma, Villmools ech- Merci fir d'Nolauschteren. Abonnéiert De Yaya op Insta oder wou wat kënnen se nach alles vun dir abonéieren? Äh, mein Onlyfans, nee. Äh, Geil. Och. äh, Yaya van Chico op Insta, jo, wann der wëllt einfach no engem stressegen Dag eng Kéier laachen oder mär mengem Gelabers nolauschteren, Keeping Up With Yaya, mäi Podcast an natierlech de Paus, wou demnächst d'Gëlle Fro och Invité wäert sinn. Vasi, villmools Merci fir dës. Ech soe villmools Merci. Ciao. Ciao. Ciao, ciao.